Yenge va ntoto, yenge mu zulu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba. Bika Tata Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Émission Ndinga Mbote 1 yayi ke na kutuba, ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Bampangi ya luzolo, beto me kuma na ntangu beto pesaka beno bansangu, Nzambi toma kusakumuna beno. Kasi beno fweti kuzaba bubu ya ti kilumbu ya vendredi le 21 octobre 2022, Nzambi toma kutwadisa beno. Mbote na bampangi nyonso bakama na Afrique, na Amérique, na Asie, na Océanie, pe na Europe, mu lenda kuzimbakana beno ve. Beno me bakama kuna na RDC, na Kinshasa, na Bandundu, na Kongo Central, na Matadi, na commune Matadi, commune Mvuzi, commune Nzanza. Beno me bakama na Bas-Fleuve nyonso, na Boma, na Muanda, na Tshela Mbanga, na Mayombe nyonso. Mbote na beno me katuka na Papi Mavuzi. Beno pe me bakama na Cataractes de Mposo, Mpalabala, Matadi, Kwandi, Kasangulu. Tii kuna bampangi ya luzolo na 10 secteur na Luozi, ebosi na Nkamba, place ya Papa Mfumu ya Nlongo, ba kimbanguiste oye. Beno me bakama na Mbanza Ngungu na Kisantu, a nzadi ya nkisi. Ebosi beno me bakama kuna na frontière ya Lufu, bampangi ya luzolo, ebosi na Pikambia na Kinzau, na Soyo 1, Soyo 2, Soyo 3, a Mbengu Mbengu na Matadi. Beno me bakama na Angola, de Cabinda a Ucunene, beno me bakama na Gabon, na Libreville, na Congo Brazzaville, na Pointe-Noire, pe na Afrique du Sud. Nzambi toma kusadisa beno. Bampangi ya luzolo, beto kuma na ntangu beto pesaka bansangu. Beno fweti kuzaba kilumbu ya jeudi vwandaka le 20 octobre 2022, ministre provincial ya éducation ya Kongo Central, Mama Carole Kiatazuba, bampangi ya luzolo, Itambo, andi pesaka don ya ba banc, bampangi ya luzolo, na ba école sambanu ya mvimba na mbanza Matadi. Ba école yayi, bampangi ya luzolo, babakaka ba banc, beno fweti kuzaba ya ke EP Ngemba 1, EP Londe 1, EP Londe 3 na EP Tuzolana na EP Mabeti, bampangi ya luzolo, na EP Maranatha, kuna na mbanza Matadi. Don yayi, bampangi ya luzolo, beno fweti kuzaba pesamaka grâce ya kisalu ya Fonds de promotion ya éducation ya formation, pe FPF, bampangi ya luzolo. Yayi coordinateur me zabana na nkumbu ya Tata Frank Dimbele, bampangi ya luzolo. Beno fweti kuzaba Tata Frank Dimbele ani vutulaka fundela ya matondo, bampangi ya luzolo, na ministre provincial ya éducation ya Kongo Central, Mama Caroline Kiatazuba, bampangi ya luzolo, ya kedika kutwadusulu ya Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi na kusoutenir vision ya chef de l'État ya RDC, Son Excellence Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, na diambu me tala gratuité ya enseignement de base à travers bwala na beto ya RDC, bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, beno vuzimakana ve réunion ya ntete interinstitutionnelle ya législature en cours, bampangi ya luzolo, ya salamaka kilumbu ya mercredi le 19 octobre 2022 na salle de banquet ya hôtel Ledia na mbanza Matadi. Na yandi mosi mfumu ya kizunga ya Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, bampangi ya luzolo, meso na meso na ba membre ya gouvernement provincial pe ba député ya province. Beno fweti kuzaba lukutakanu yango, bampangi ya luzolo, ya salamaka samu na kurenforcer ba institutions nyonso zole, bampangi ya luzolo, na but ya kufavoriser climat ya ngemba pe ya nzola na yayi me tala kutwadisa ntoto ya Kongo Central. Bampangi ya luzolo, na bilumbu zole ya lukutakanu yango, bampangi ya luzolo, batubilaka diambu ya collaboration pe luzitu entre ba deux institutions to ba institutions nyonso zole yayi, bampangi ya luzolo, ya province, ba conflits fonciers, ba dettes publiques ya province, sécurité ya banzila pe révision ya contrat Sopeco Oyebeka, bampangi ya luzolo. Beno fweti kuzaba commissaire général près ya gouverneur pe vwandaka chargé ya relation ya assemblée pe vwandaka provinciale, Mama Rita Lukembeladio Mele, bampangi ya luzolo, andi sepelaka na organisation yango, bampangi ya luzolo, mpe andi féliciteke président ya assemblée provinciale ya Kongo Central, Tata Jean-Claude Mvwemba, bampangi ya luzolo, yayi me lomba na bantu nyonso na kus'investir samu na réussite ya diambu yango, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, Nzambi toma kusakumuna beno, ani pesa beno ngolo, ani pesa beno yenge. Beno fweti kuzaba lancement des travaux, élaboration de la politique nationale de l'énergie à Matadi. Beno fweti kuzaba na Kongo Central, Son Excellence Docteur Guy Bandu Ndungidi, na kilumbu ya mercredi 19 octobre 2022, na salle ya réunion ya centre d'accueil Silema, andi procédeke na lancement des travaux de la politique nationale de l'énergie, yayi ke twadisaka ministre national des ressources hydrauliques et électricité, avec appui ya programme ya Nations Unies pour le développement, mpe ni bampangi ya luzolo. Bampangi ya luzolo, bana Matadi, bana Mbanza Velela, bana ya Kongo Central me bakama na inza ya mvimba, diambu ya nkaka beno fweti kuzaba na Kisantu, l'artiste musicien gospel music, bampangi ya luzolo, frère Patrice Ngoyi Musoko, yandi ke bula concert le 26 novembre prochain, bampangi ya luzolo, na terrain Kimasi kuna na Kisantu, bampangi ya luzolo. Bana Kisantu ke déjà ya kusepela, bampangi ya luzolo, samu na beno fweti kuzaba kilumbu yango ya ke vwanda ya ngitukulu, bampangi ya luzolo. Na cadre ya assemblée de prière yayi ke organiser ba jeunes chrétiens, bampangi ya luzolo, culte de louange mpe ya adoration ya ke salama kuna, bampangi ya luzolo, na Kisantu na terrain Kimasi, bampangi na munu. Na yawu beto na kulomba bampangi beno monana ya mingi kwenda kusambila, ya ke vwanda mbote mingi, bampangi na munu. Bampangi ya luzolo, Tata Nzambi toma kusakumuna beno, yawu bamanaka beno, beto vwandaka na bansangu ya kupesa beno ntangu yayi. Nzambi toma kutwadisa beno, yandi pesa beno ngolo, yandi pesa beno yenge. Mika mia mbo ya ke lekaka place mosi, ya ke vumbukilaka place mosi. Va ntoto mbangi, mu zulu mbangi, mayangi mena kwa bavele mu ntima, kadi bawu si bamona Nzambi. Émission Ndinga Mbote, yayi me katuka kutuba ya ke mpangi na beno, leke na beno, ntekolo na beno ya luzolo, Papi Mavuzi na France na Paris. Kana Nzambi ke zola beto mona ba émission nkaka. Bye bye.